Mais par exemple, à l'université, nous, on va enlever le système des bourses. Ça sera un prêt-salaire. Un prêt-salaire dont le montant dépendra à partir de la deuxième année universitaire des notes et de la réussite. C'est-à-dire, un étudiant en troisième année, donc l'année finale de licence, on peut dire qu'il touchera à peu près dans les 35 000, voire 40 000 dinars, s'il a d'excellentes notes. S'il a de mauvaises notes, ben, il sera à 18 000 dinars. علاش؟ Tout simplement, c'est un prêt-salaire. Il est mérité. ما تنجحش العام الثاني, tu n'as plus de prêt-salaire, tu n'auras plus rien. Il faut que tu réussisses ton année دبر راسك. Parce que وفرت لك كل الامكانيات ما قريتش. نحي لك le prêt-salaire. حاجه اخرى ثاني qui pourra peut-être intéresser الناس، حنا il y aura plus de service national, il y aura des spécialisations militaires. بصح à partir de la première année au lycée, filles et garçons, pendant les 3 ans, auront une instruction militaire comme matière, maniement d'armes, l'armée dans la société, en cas de guerre, quel est le rôle du citoyen, comment doit-il défendre, ce qu'on appelle الدفاع المدني. Ça veut dire كي يديو الباك نتاعهم, ils vont passer quelques matières type militaire, filles et garçons, كي يطلعوا الجامعة عندي جيش قادر غدوة في أي أزمة الناس كل ترفد السلاح. Voilà. Celui qui veut la paix prépare la guerre. Non, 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 je partage pas, ما تحكيليش على شوشان، ما عندي حتى علاقة بالمعتوه عقليا هذاك. Je réponds même pas. Monsef Liza, quel est le traitement que vous allez réserver à tous les cadres qui ont été cassés, écartés, marginalisés, et ce, à cause de leurs compétences? Ils sont un, ils ont droit à des dommages et intérêts, à une réincorporation au poste qui leur est dû, tout en présentant nos excuses, même ماشي درتها, c'est au nom de l'État, je présenterai mes excuses à ces gens-là. Ils sont rétablis dans leur droit. عندي des compétences نخليهم لبرا محال. Azul Monsieur Rahmani, Azul tout le monde. Bon, la privation est une des solutions. Le privé recrute des compétences comme ici aux USA. La privatisation. Mais احنا on est ouvert au privé. Bien sûr. احنا on inclut même le privé investisseur، نزيد ندخلوا الجامعه، نعطيو الجامعه باطل. نزيد نروح معك بعيد مجيد. انا je permettrai aux cadres formés par l'armée dans les domaines techniques, si l'armée réellement n'en a pas besoin, eh ben, ils garderont leur grade militaire, ils auront très, très peu de temps par semaine au sein de leur unité, et tout le reste, ils seront détachés au civil avec une PM de civil, et le civil, l'industrie et l'investisseur civil pourra profiter des compétences des cadres de l'armée. Mais, شوف, on est très libéral avec un filet social. Ça veut dire, pour l'investissement, l'entreprise, ماشي غير مفتوحين. D'ailleurs, on prendra à charge toutes les études qui permettent aux investisseurs كي يجي ماشي هو يدير l'étude ما يخسرش فيها يلقاها ساجيه. Bien sûr, bien sûr. بصح le filet social, par exemple, tu peux investir privé, بصح l'ouvrier doit être déclaré. La sécurité sociale تكون عنده. يطيح مريض ولا il a le chômage. Il y a des cotisations كيما le monde كامل. اللي ما عندوش وما خدمش، l'État le prend en charge. La fiscalité, elle sera très simple في الجزائر. C'est 20%. ما نزيدش 1. 20%. ما كان لا TVA لهم يحزنون. 20%. واحد ما يستثني له. 20%. كاش TVA، CSA و CRGS و l'IRGS. شوفوا كاين les cotisations sociales pour le monde du travail. Les impôts, c'est 20%. Le salarié, 20%. شركة 20%. Le spéculateur boursier, 20%. عندي 20%. برك. Maintenant, certains secteurs à encourager, il n'y aura pas d'impôt. والو. والو impôt. راح خدم, exporter, دير, راح, vas-y. Parce qu'en fait, l'impôt, c'est quoi? C'est quand on ne veut pas réellement développer. Quand on ne veut pas développer. Parce qu'à l'âge, l'une des plus grosses charges في الدول نتاعنا حنا c'est كيما يقولوا هما دراهم الوظيفه العمومي، هذاك اللي ما ينتجش بصح للتسيير، بصح مع الرقمنه. يقعد مثلا ما يسحقش خمسة assistantes، يسحق une assistante و trois ordinateurs حداه. ماكش قادر، dégage، c'est tout. نتوما تحكموا مدير عام عنده secrétaire و adjoint و secrétaire général و chef cabinet واربع سكرتيرات وخمس standardisés. هيا ما كاش كاع هضره، ايميل وطق زعما SMS و traitement، c'est tout. العربي يحي، واش رايك في الاعدام؟ oui، الاعدام sera rétabli، بصح باش تعدم vraiment لازم جرائم معينة ولازم ادلة حقيقيه. بصح مثلا الاعدام كون تكون كاينه نقص ادلة ولا شك ما كانش، mais هذه تشوفوها في la loi تاعنا حنا. mais الاعدام يبقى، الاعدام مهني يبقى. مثلا les pédophiles اعدام، اعدام، يتحكم اعدام. تعدي جنسي في طفل اعدام. bien sûr اعدام ماشي هكاك برك، راني نحي له كلاويه parce que كاين ناس مرض مساكن، ناس ملاح، نحي له عينيه، les rétines، نحي لي transplanta كل نحيه، واللي ما عرفش transplanter في الجزائر نحيه ونبيعو للخارج ندخل devises. بصح هو نقتلو. pédophile يموت، قاتل يقتل، بصح بالاثباتات. مثلا un drogué مسكين شارب الكاشيات، هز الموس ذبح مرته، يجي القاضي يقول لك كان تحت l'emprise تاع la drogue، مخففه. نقول له الاخر اللي يجي وراه يدير كيفو ثاني مخففه، ما لا هذا يعدم واللي يجي وراه يعدم، حتى نهار ما بقاوش يضرب la drogue برك. مثلا تعدي بموس بسلاح ابيض عندك بين 10 و 15 سنة اعمال شاقه في الصحراء وتنتجه، ايبا واحد ما بقى يهز الموس معاه. وكي نقول لك نديك نديك وما تقعدش mandat dépôt 6 شهور ولا ابي خبطها بصراعيه. بعد les caméras de surveillance seront partout، تدخل الادارة caméra de surveillance، والطريق برا caméra de surveillance، partout caméra de surveillance برك. و des caméras تشوفهم و des caméras ما تشوفوهمش هكذا. Je vais utiliser tous les moyens techniques pour rétablir l'ordre et le droit في البلاد هذيك برك. الناس كلات الحم الحمير في وهران، كل عام on fait la même chose. يقول لك البارحة كاين وزراء مساكن جامعيين بصح ما عندهمش الخبرة ويحاولوا. الناس كلات الحم الحمير السي، الناس نضربوا الحم الحمير. تاك تاك تاك. يحتاج مسلي محمد، معليش غير نجاوبك. المشروع تاعك يحتاج دراهم كبار، يحتاج رجال كبار. ما النفس بالنفس، العين بالعين، السن بالسن، قصاص. oui، نؤمن بمصالحة الجزائر ففوق كل شيء، والعلم هو اللي يحكم ولا ديمقراطية المتخلفين. نؤمن ببناء جزائر قوية. oui tout à fait، قومية الجزائريين. شوفوا ما كان ديمقراطية لا والو. تعرفوا الديمقراطية الحقيقية وش هي؟ أنه كل مواطن عنده الحق في العدالة المنصفة. تمليش أنا ال vote droit vote، حوس على بلاد فيها عدالة منصفة. نتحقر توقف معايا العدالة، نحقر توقف ضدي العدالة. عدالة منصفة، أنا فقير ماشي parce que أنا فقير بني يقرا في مدرسة معوجة وجاري المرفه حط بنو في ال privé يقرا مليح، هذه ماهيش عدالة وماهيش بلاد عدالة. لازم المدرسة العمومية ولا ال privé يكونوا في نفس المستوى. أنا فقير ولدي لازم يقرا وتكون عنده les mêmes chances كولد الآخر parce que بكل أولاد الجزائر.